เคคืออย่างนี้เมื่อกี้นี้ที่เป็น9คลาสอะค่ะเอาอยู่ไหมเมื่อกี้ที่เป็น9คลาสก็คือในแต่ละคลาสเขา9คลาสเมื่อกี้เกี่ยวกับ Product ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็น airbag จะเป็นอะไรก็ตามเสร็จปุ๊บในแต่ละคลาสหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมี subset แยกออกมาเป็น packaging group x y z ซึ่ง x y z เนี้ย refer ถ้าเป็น group x มันก็คือตัวhigh danger เลยอย่างเงี้ยก็คือต้องการ packaging ที่มันแข็งแรงเป็นพิเศษอันนี้ก็มีเดียมอันนี้ก็อย่างเงี้ยค่ะก็ standard แล้วก็ปกติได้เลยก็คือให้รู้ไว้ว่าในทุกๆคลาส9คลาสเมื่อกี้เรายังต้องมาดูต่ออีกว่าแล้ว packaging group อยู่กลุ่มไหนอีกทีหนึ่ง So we haven't defined what the class of product is. We haven't defined what the packaging group is. It's nothing to do with us. That's been, if you like, agreed by an international body, and they've come up with this particular definition. All really I want you to understand, taken away from this slide, is the tribal range of dangerous goods we're going to talk about are all rated X. Oh, that means we can use for all. Correct. Cover everything. Yeah, what we'll do a lot, we'll do a little. Okay. ทีนี้กล่องของเราอะค่ะstandard ของเราทุกอันอะมันจะอยู่ในคลาส X นั่นหมายความว่าแข็งแรงที่สุดแล้วนั่นหมายความว่าจะเอาไปใช้กับคลาสไหนก็ได้ในนี้ได้ทุกตัวแล้วเพราะว่าเราผลิตตัวที่แข็งแรงที่สุดมา cover ไว้แล้ว Good to go? Yeah. Okay, this is, I'm just going to show you a little bit so you understand what the difference is between X, Y, and Z. Because before the definition was high danger, middle danger, low danger. In test terms, and I'm just using some basic examples here to show you, excuse me, but focusing on drop test, if you look at X, which is the highest danger, the drop test is 1.8 meters. Whereas the drop test for a Z packaging is only 0.8 of a meter. Lower. Not as stringent. So you get an idea in terms of the drop test there of exactly what it means to be an X, Y, or Z packaging group. Okay. ก็อย่างที่บอกคือมันอันนี้ก็คือจะเป็น type ของการเทสเนาะยกตัวอย่างเช่น drop test อย่างเงี้ยพอเราไปอยู่ใน group packaging group X มันก็จะให้เราเทสที่ความสูงในการ drop 1.8 เมตรแต่พอ YZ ก็ต่ำลงมา 1.2 0.8 อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยอย่างที่บอกของเรามันอยู่ในคลาส X แล้วเรียบร้อยมันก็ถูกเทสไปในตัวท็อปที่สุดแล้ว So in terms of the packaging, each packaging group, this is what they would expect the packaging to be capable of withstanding. So we talked about drop tests, but as you can see, there's a stack test there. There's also COP test, water absorption. Very strict standards have been defined and applied to this packaging. I'll just remind you, we're X. Yeah. So I'll just put a couple of things, if you like, trying to round up, summarize what we've just seen, to recap. So the UN number, the class of the UN number really describes the type of the hazard. It gives it a 4-digit reference number, and there are 9 classes that they've put that particular hazard into. Within each class, there are 3 packaging groups, which define, if you like, the degree of danger. And the packaging groups are X, Y, or Z, or packaging 1, packaging group 2, packaging group 3, depending on who you're talking to. So I've given you an example, which is this particular one falls into class 3, it's paint. So it would be a flammable paint, one containing oil. The UN reference for this particular paint is 1263. It's only defined as a medium hazard by the UN, so it would be packaging group 2 or Y.
The packaging class that would be suitable as hazardous goods packaging would be one with a 4G rating or a 4GV rating. Now, I know I haven't spoken about G and 4GV yet. Don't worry, that's coming up. โอเคอันนี้ก็จะเป็นสรุปรวมให้ ก็คือเกี่ยวกับtype ของ product เนาะแล้วก็ degree ของมันเขาเรียกอะไรของความอันตรายใช่ความอันตราย แล้วก็อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการ create UN ก็4 digit อันนั้นแล้วมันจะลิงก์ไปเลยว่า product นั้นน่ะมันคืออะไรใน4 digit นั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือเราไม่ต้องรู้ละเอียดลึกขนาดนั้นมาจำแบบ part number จำ4 number อะไรขนาดนั้นไม่ต้องแค่เราต้องรู้ว่าพอเราเห็น UN code ปุ๊บอ่ะอันเนี้ยมัน refer ถึงอะไรหมายถึงว่าเราก็จะต้องเอาตัวเนี้ยไปหาว่า UN 12นี้พอเราไปเซิร์ชปุ๊บมันก็จะเจอว่าอ๋อมันคือ liquid ที่ติดไฟได้อย่างเงี้ยแล้วก็แคตตากรีของมันก็จะมี9แคตตากรีแบ่งตามไม่ว่าจะเป็นอันนี้ดินน้ำลมไฟอะไรต่างๆมันแบ่งออกมาหมดทั้งหมดแล้วก็มีในแคตตากรีนั้นๆจะแบ่งเป็น3กลุ่มก็คือกลุ่มที่อันตรายมากกลางน้อยนี่เนาะอันนี้เขายกตัวอย่างให้เลือกมาจากคลาส3เป็นสีก็คือมันจะติดไฟได้ถูกไหมทุกคนน่าจะรู้ทีเนี้ยพอสินค้าของลูกค้าเป็นสีที่ติดไฟได้ UN number มันก็เลยจะต้องออกมาเป็น1263แล้วสีที่ติดไฟได้เนี้ยเขาจัดอยู่ในคลาสอันนี้ก็กรุ๊ปที่ระดับกลางกรุ๊ป Y เพราะฉะนั้น packaging class ของมันก็คือจะเรียกเป็น 4G หรือ 4GV แต่ 4G กับ 4GV นี้เดี๋ยวเขาจะอธิบายต่อในหน้าถัดไปอีกทีนึง Just to add a little small bit extra, there's a book or several books, volumes of books created by the UN for hazardous goods. Yeah. And they call this book that contains all the references and the packaging groups the Orange Book. เขามีหนังสือสีส้มของทาง UN ที่จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับคำจำกัดความของทุกอย่างในนี้ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าของเราอ่ะเขาไม่รู้ว่าสินค้าเขาอ่ะมันจัดอยู่ในคลาสไหนอะไรไหนอ่ะมันก็คือต้องไปเปิดตำราเล่มนี้แหละเป็นหนังสือสีส้มๆที่แบบหนามากๆ With 200,000 different substances, you can imagine 200,000 ชนิด200,000 ชนิดก็คือระบุอยู่ในนั้นทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขาควรจะรู้ถ้าเขาผลิตพวกสินค้าอันตรายพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเราน่าจะถามเขาได้ว่าอยู่ในคลาสไหนรู้หรือยังอะไรเงี้ยSo up till now, all I've spoken about in the first 7 slides is about UN, numbers and classification of UN dangerous goods, substances, or hazardous substances. In the red at the bottom, I've just put in something you haven't seen before, or many of you haven't seen before, which is packaging class. Now, packaging class sits beside the UN number for hazardous goods. It has its own UN reference for packaging, which is what we're going to talk about now. Follow the unit in number 1, 2, 6, 3. Yep. That's part of a UN classification for flammable paints. But what it means to the packaging is what I'm going to talk about next. Packaging class นี้ 4G 4GV พวกเนี้ยก็คือแต่สิ่งที่อยู่ใน UN number นี้ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวอธิบายต่อ So we've got UN numbers and hazardous classes and packaging groups, and we've got hazardous goods packaging. And hazardous goods packaging is, you'll be pleased to know, what I'm going to start talking about. In more detail. Many layers. Many layers. So, on all packaging which is manufactured for UN purposes for dangerous goods, it will carry a reference number.
The reference number, as I've said in red at the bottom, has nothing to do with what's inside the box. โอเค It's about the box. โอเค ที่เห็นโค้ด UN พวกนี้ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสินค้าข้างในเลย เป็นเรื่องของแพคเกจจิ้งล้วนๆที่จะบอกว่าแพคเกจจิ้งนี้ความสามารถของมันคือใช้แพ็คอะไรได้อยู่ในระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So I'm just going to go through what the UN number means. You can notice the very first part of the number is UN. Well, that doesn't really take too much work, you know. อันนี้อ่านเองได้เนาะ UN ก็มาจากมินินี้ Okay. Second part is a reference. The reference for cardboard for fiberboard packaging is always 4G or 4GV. โอเค 4G หรือ 4GV นี้ก็คือ refer ถึง fiberboard box carton box ของเรา Okay. Next part of the reference is down to what's the packaging group, back to the UN numbers again, that this is suitable for. X. X Y Z จำได้ป่ะเมื่อกี้ก็เอามาต่อจากอันนี้ว่า packaging group อยู่ในกลุ่มไหนอันตรายมากกลางน้อยเป็นโค้ดที่ต่อมา The next part of the number, 13 in this case, is the gross weight in kilograms. โอเค That means the box, plus the internals, plus the tape, the total weight of that box ready to ship cannot exceed 13 kilos, You mean including including the contents. the part inside Well, liquid, bottle, can, whatever it is, the Net total weight total weight cannot Okay. exceed 13. โอเค อันนี้เป็นคลาสแล้ว อันนี้จะบอกเรื่องของน้ำหนัก เป็น gross weight ก็คือรวมทุกอย่างในนั้น รวมแม้กระทั่งเทป รวมแม้กระทั่ง label อะไรทุกอย่าง ทั้งหมด จะต้องไม่เกิน 13 ไม่เกิน จะเป็น 10 กิโล can be 10 but not exceed 13 Correct. โอเค Less than, yes. less More ได้ than, no. แต่ว่าห้ามเกินน้ำหนัก Okay. The next part is a bit nebulous because it says contents and it's meant to be liquid or solid. So you can have an L or an S. But on packaging, it's always S. It's always S because even a liquid goes inside a container, making it solid. Really? Well, I'm sorry, that's exactly what it means. So, Okay. as I've tried to write there, solid contents or inner packagings containing liquids are still classed as solid. Really? Yes. โอเคอันนี้เขาจะไป refer ตัว S เนี่ย เสมอว่าสินค้าข้างในเป็น solid คือของแข็งอะถึงแม้ว่าเป็นของเหลวแล้วเอามาแพ็คในกล่องนี้เขาก็ยังเรียกว่าเป็น solid เพราะมันแพ็คอยู่ใน Solid. ขวด Solid. เข้าใจปะเขาจะไม่ได้ดีแคลร์ไปถึงไส้ในว่าข้างในมันเป็นของเหลวไม่ใช่แต่มันแพ็คอยู่ในของแข็ง เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะเป็น S ทั้งหมด Okay. เพราะว่ามันจะต้องถูกแพ็คอยู่ในแพคเกจจิ้งของแข็งก่อน If the bag If it's in a bag, no, that would definitely not work. so it's gonna be We don't get involved in that with this type of packaging, and your customers won't because they will have to have this kind of internal packaging. In other words, to ship a liquid in a UN box, the shipper will have to put the liquid or have the liquid in this type of internal container. Okay so another thing is about the truck the I saw the UN code but it's gonna be the tank in the truck Which is right? an entirely Load different in thing. the- Yeah, that'll be. โอเค ส่วนใหญ่แล้ว ทุกคนถ้าเกิดเขาจะแพ็คในกล่อง UN พวกเนี้ยเขาจะต้องเอามาใส่พวกขวดพวกอะไรอย่างเงี้ย solid แต่ถ้าเกิดเขาจะแพ็คใส่ที่มันแบบจะเรียกเป็นของเหลวเลยส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในพวกตามรถน้ำมันเห็นป่ะเป็นเป็นเบลเป็นอะไรอย่างนั้นไปอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยใส่ถุง มันก็เลยจะเป็นลงที่ S ตลอด ถ้าเกิดว่าใส่ถุงอย่างยกตัวอย่างลูกค้าของเราอะไรนะเคยอัลโคมาฮันแมนอันนั้นอะสินค้าข้างในของเขามันคือ
ของเคมีเพราะฉะนั้นมันก็คือ solid ถึงแม้จะอยู่ในถุงมันก็คือ solid มันไม่ได้เป็น liquid As far as we are concerned, let's keep it simple. That's always an S. And it's irrespective of whether it's a solid item or whether it's something which is liquid going in a bottle or a canister. It's all deemed as solid. but bag we don't know But what, sorry? bag in a bag We're selling the goods to the shipper. It's up to the shipper to work out what they're putting inside the box and what type of container they must use. ก็เขาบอกว่าให้เข้าใจว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น S ตลอดเพราะว่ามันจะต้องถูกแพ็คในแพ็กเกจจิ้งก่อนไม่เกี่ยวเพราะมันก็เป็นโซลิดไงถ้าเราจะพูดถึงของเหลวมันคือพวกน้ำละตอนเนี้ย Solids could be like that as well, by the way. เพราะว่ามันอยู่ในนี้แล้วโอเค Anybody want to look at these wonderful exhibits, please feel free to do so. but it still can be something else besides of S It could be, but that will be down to special testing. The range of packaging that we are offering to the world is always rated S. okay So that reference that I've shown you there is a typical reference of one of our standard range of UN boxes. That will always be an S. But S, as I've said there, can refer to something solid or something liquid, but inside a particular type of internal packaging, a container, bottle, a jerry can. อันนี้มันคือสแตนดาร์ดมากๆที่แบบทั่วโลกใช้กันเยอะมากๆก็คือจะเป็น S ถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามีอย่างอื่นไหมก็คงมีแต่ก็คงจะต้องไปเทสอะไรที่มันมากขึ้นอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะขายอยู่ตอนนี้คือ S เพราะฉะนั้นก็สนใจที่ S ไปก่อน Actually, the rest of this number is easier. 24 refers to the year of manufacture of the box of the box. อันนี้ปีผลิตกล่องนะคะ GB refers to the country of approval, the country that did all the testing and got the certification for that packaging. Yours will retain the GB symbol. โอเค GB ก็คือประเทศที่ approve การเทส UN คนนี้ออกคนนี้ให้ประเทศนั้นๆ The range of boxes that you're going to be manufacturing and selling in Thailand have all been tested in the UK, and you'll be making them to the exact same specification as the UK. Therefore, you can use the GB license. That's how it works. And the last part is the actual license number, the packaging manufacturer's license number. Effectively, not the UN number, but a certificate number, if you like, that they can refer to and say, oh, there's the test certificate for that particular box. โอเคตัวสุดท้ายก็คือตัวเลขเขาเรียกอะไรเป็นโค้ดของบริษัทที่เป็นผู้ผลิตกล่องนั้นนะคะก็ใครที่จะสามารถทำเทสกล่อง UN หรือผลิตกล่อง UN ได้หมายความว่าบริษัทนั้นน่ะจะต้องผ่านการออดิตมาด้วยแล้วพอออดิตแล้วมันก็จะมีโค้ดของบริษัทนั้นที่รีเฟอร์มาที่ชื่อเราไม่ได้ใส่ว่าไทยวอลแต่ว่าเราจะใส่เป็นโค้ดเราก็จะมีชื่อเป็นตัวเลขของเราเอง So the packaging manufacturer are responsible within that coding for telling the customer what that box is capable of, what it's being tested to, what type of internal fittings they can use, how much weight they can put in the box, which is standard which is the standard for this particular size. เพราะฉะนั้นในการขายกล่อง standard ของเรามีหน้าที่ที่จะต้องรู้พวกตัวเลขพวกเนี้ยว่าโอเคเราเป็นกล่องกระดาษนะเราขายอยู่ในคลาส X ที่น้ำหนักไม่เกินเท่านี้นะแล้วก็มีอะไรอีกไหมเป็น solid นะอย่างนี้พวกเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องรู้ใน standard มันก็จะมีคลาส X ที่น้ำแพ็คได้30กิโลอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะมีเป็นmaterial list มาให้
So this is different to the UN coding for hazardous goods. This is effectively the UN coding for the packaging the hazardous goods goes into. อืมคือตัว Product ของเขาก็จะมี UN Code ของเขาเอง แต่ UN Code ที่เรากำลังเรียนกันวันนี้ก็คือเป็น UN ของ Packaging ล้วนๆที่จะไปบอกว่าสามารถแพ็คอะไรได้น้ำหนักเท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยค่ะ As I said once again, the UN packaging code does not tell you what's inside the box. เนาะไม่ได้บอกว่าข้างในมันคือสินค้าอะไรแค่บอกแค่ว่ามันแพ็คอะไรได้ Okay, let's have a look at the boxes themselves in terms of the identifications. Okay, the first thing to tell you is that the box manufactured in Thailand is going to look very similar to this. Brown craft, black print. That's what it will look like off your machines. Your box, however, will not have 4 UN numbers on the side of it. You will have one number, which is the 4GV number. But I wanted to tell you a little bit about what the 4G meant. You will have already had some customers, I think, where you've had to go through UN testing to approve packaging for their use, specific parts. 4G, which means material, is a fiberboard or corrugated box, that's what the 4G stands for, followed by the danger, if you like, classification, the packaging group, X, Y, or Z. That means that it's been tested and certified for something very specific. This is where airbags come in. So in other words, to use that box for an airbag, we would effectively have to create, through testing, a specification which is for that product. And only that product. So 4G packaging is packaging which is designed specifically for a customer requirement. Okay. I'm shipping airbags to the UK from Thailand. I'm going to need a box which is rated at 4G. Okay. It won't necessarily be that size of box, it could be a special box, and probably will be, Okay. because the customer will probably want to ship them in pallet boxes. But you'll have to do all the testing on that pallet box. Okay. And get the approval from the UN through a certificate number or UN number for that packaging, which then identifies that as being a box containing airbags. Okay. Have I made that clear? Yeah. But 4GB. I'll tell you about that in a minute, one step at a Okay. time. 4G มันจะไป refer ถึงกล่องคอนเกตกล่องกระดาษคอนเกตของเราใช่แต่ 4G เนี่ยจะเป็นงานที่ออกแบบเฉพาะกับพาร์ทนั้นๆดีไซน์เฉพาะสมมุติจะแพ็คแอร์แบ็กก็คือเป็นกล่องที่ถูกดีไซน์มาแพ็คแอร์แบ็กนี้แล้วก็ไปขอโค้ดปรืดนี้มาจะได้เป็นโค้ดนี้มันก็จะเป็น 4G เฉยๆโอเค That's what 4G means. Yep. And you will get business with 4G Yep. from very specific customers. Yep. If you get an inquiry like that, you'll need to bring in your laboratory people and some of your experts in order to work out exactly what they're going to have to do with the packaging. เพราะฉะนั้นกล่องที่เราเพิ่งเทสกันไป UN นั้นน่ะโค้ดที่ได้มาลองกลับไปดูมันจะต้องเป็น 4G ถูกปะ Okay? This was just really to tell you what 4G meant. What I'm concentrating on is 4GV. 4GV, which is the fourth reference on that box, refers to, once again, 4G, which is fiberboard or corrugated box. But the V, special. A special packaging variation, according to the UN. Which means that you can put just about anything inside it which has been tested and approved, and basically you're not worried about how you put them in the box. As long as you follow the rules, you can put anything in the box. And don't forget, it has to be within that certain weight limit. Yeah. And you're good. You're good to go. Only concerned about the weight. Well, not only concerned about the weight, but what I'm trying to say to you is that it's more that this packaging 4GV gives the supplier, the customer rather,
the shipper more flexibility about what they can use the box for. It's not designated just for airbags. The 4G box could be. 4GV means they can put a wide range of things into it, provided that it complies with certain standards for the inner containers, which I'm not going to go into today other than show you some of them, and it must be within that weight limit, yeah which you can see here, 19, 26, 26 and 13. yeah โอเคทีนี้เรื่องของ 4GV ก็จะแตกต่างก็คือ 4G คืองานที่ดีไซน์ออกมาเฉพาะพาร์ทนี้แต่ 4GV สามารถแพ็คได้ทุกพาร์ทเลยแค่ว่าคุณมาดูว่าคุณอยู่ในคลาสซึ่งของเรามัน X มันก็ตัว Max อยู่แล้วเนาะแล้วก็น้ำหนักจะต้องไม่เกิน4G คือดีไซน์มาเฉพาะ 4GV คือ Variety เลยจะเอามาแพ็คอะไรก็ได้แต่ว่าดูให้มันอยู่ใน type ในกลุ่มนั้น Okay, your box, your range of UN packaging will only have the 4GV reference on the side. This particular example is one from the UK that I had photographed. Okay. The good news is that 4GV is kind of the highest specification. X is the highest specification. So the boxes you are selling are cardboard boxes for dangerous goods with the highest possible specification. 4GV and X. โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะขายอยู่คือ 4GV และtype X ก็คือตัวที่มันท็อปสุดของ standard แล้ว This is the range of boxes. 13 in total. I've highlighted the STF5 only because it's the one that I've used in the examples. The picture of the box that I showed you on the previous slide, Yep. That's an STF5. Okay, so that's the reason I just highlighted it so that you can physically see the box and what the references are. อย่างกล่องเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ก็คือตัว STF 5ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนั้นเลยแล้วก็แพ็คได้มากสุด13กิโลต่อกล่อง Okay, the stars, the asterisks are for the year of manufacture, which will change dependent upon the year of manufacture. And the other thing for you to know is that the range of boxes in Thailand will also be called the STF range of boxes. In other words, you'll use the same name for the box size as the UK does. Okay. So the STF1 in Thailand will be exactly the same as the STF1 in the UK. Okay. So there's commonality across our markets. เราใช้ชื่อเดียวกันกับที่ UK ด้วย Okay, moving on. So what does a packaging certificate look like? Oh, here's an example. This, believe it or not, is another STF5 again. So I've used the same example through. โอเค Okay? อันนี้เป็นใบเซอร์ของ UN นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ So each one of the boxes that you'll be selling will have one of these. Excuse me. กล่องตัว standard UN ของเราก็จะมีใบนี้ให้เขาด้วยเป็นเซอร์ And it specifies things, as you can see. There's the dimensions of the box. ดีไซน์ Yeah. How it's supplied. You'll notice the word vermiculite is what they call the void filler. Don't worry, I'll talk about that in a minute. Okay. It also talks about the fluting of the board. มีกันเมดของนี่บอกหมดก็คือทั้งหมดจะเป็นเรื่องของกล่องกระดาษเป็นใบเซอร์ของกล่องเนี้ยของเรา Okay, so it's telling the customer, it's giving the customer the reassurance that box has been tested and that it is this specification that they're using. So when it's produced in Thailand, we will change the. You will have a certificate like this, basically. Yeah, we have to do it No. our own. You'll be using the UK certificates. You're effectively being added to the UK certificate. So in box manufacturer, there will be Tribal Thailand Okay, yeah. as well That's what as. I mean, yeah. เดี๋ยวพอเป็นเวอร์ชันที่เราเอามาผลิตเองก็แค่เปลี่ยนผู้ผลิตจาก UK เป็นไทย Right? Yep. Ah, Looks similar. as if by magic, we have samples. So what I'm trying to say is they do have freedom about what they can put inside the box because it's 4GV.
it's not total freedom. Nothing's free. There had to be some point, some testing, some validation to make sure you didn't put that just in a plastic bag. It's an acid. That wouldn't be good. So they've had to stipulate certain internal types of acceptable internal packagings. อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ถามอ่ะว่าแล้วถ้ามันเป็นสินค้าอันตรายอ่ะถ้าเขาจะแพ็คใส่ในถุงอ่ะเขาก็ต้องไปผ่าน UN ตรงนั้นมาให้ได้ก่อน ซึ่งปกติแล้วมันมักจะไม่ค่อยผ่าน ถ้าจะไปแพ็คพวก A10 พวกอะไรที่มันเป็นกรดหรือติดไฟหรืออะไรพวกเนี้ยถุงจะเป็นไปได้ยากมากส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ในแพ็กเกจพวกนี้มันก็เลยใช่ I'm only showing you these because they're not exceptional, are they? They're quite common types of internal packaging. Just to give. เพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องดูว่าถ้าเกิดมันเสียหายแล้วอ่ะเขาเรียกอะไรสิ่งที่รั่วไหลออกมานั่นแหละคือสิ่งที่เขาโฟกัสใน UN โอเค Okay, now let's talk about vermiculite. Are you sure you're going to talk about this? I can talk about it. First of all, can I advise you not to open the bags? อย่าเปิดถุงนะ So this material is a naturally occurring mineral, i.e. it's been dug out of the ground. It's meant to be in packaging terms, very absorbent when it's been treated, in this case through heat treatment. So it's been raised to a very high temperature, and because of that it's created a very open cell structure that is supposed to absorb water and other chemicals. มันเป็นสารที่เขาเอาไว้ใส่ในกล่องเพื่อเวลาที่ของเหลวพวกเนี้ยมันรั่วไหลออกมาไอตัวเนี้ยมันจะดูดซับแต่ที่กำลังคุยกันอยู่คือเมื่อวานลองเทสดูลองใส่น้ำมันไม่ดูก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่ามันอายุเยอะแล้วมั้งหรือยังไงไม่รู้มันเป็นตัวเทส All I'm saying is that you have to use this material. It's part of the UN specification. ใช่ I don't know that I agree that it's a very good material, but it is what it is. อันนี้มันคือตัวที่เขาผ่าน UN มาว่าให้ใช้ในการดูดซับในการอะไรพวกเนี้ยเป็นเหมือนซัพพอร์ตข้างในได้ มันรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นน้ำเป็นน้ำยาไม่เป็นไรให้รู้จักไว้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกแค่นั้นแหละ I mean, this material is meant to be super dry, which means that if you were opening that pack, it would automatically seek out moisture, which is you. เพราะว่ามันจะเอาไว้ดูดซึมพวก moisture พวกความชื้นพวกอะไรพวกเนี้ยเข้าใจป่ะจริงๆมันต้องดูดด้วย มันต้องดูดพวกของเหลวทั้งหมดเพราะว่า point ของมันคือการเอาไปดูดของเหลวแต่แค่อันนี้มันอาจจะอายุเยอะมั้ง I will go into how it's used in more detail shortly, but just to tell you that this material is also put inside the dangerous goods box along with the internal containers, just in case there's a breakage, spillage in transit. The purpose of this material, vermiculite, is to soak up that liquid and stop it from getting out of the box. เพื่อที่จะหยุดไม่ให้มันไหลออกมาจากกล่องนั่นแหละก็คือเขาก็จะต้องใส่อันเนี้ยไว้กรณีที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอะไรเงี้ย Okay next Okay, what I want to talk about briefly now, just moving slightly aside, is just to go through who's responsible. I've talked about this a little earlier, but now I'm going to talk about it very specifically. So I've already said, as a packaging manufacturer, we're responsible for manufacturing a box which complies with the regulations and has its own UN number. อันนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะว่าใครต้องรับผิดชอบอะไร Probably about time to pass this around so people can have a look at it. Yep. So we are responsible for that box complying with the regulations and doing what it says in that 4GV certification. The company that we sell it to
is generally specialist shippers, people who do this for a living. So they will take goods from companies who don't want to get involved in all this UN malarkey, and they want to give it to somebody to sort out and ship wherever they've got to ship it, and they'll pay quite a lot of money to do it. The shipper is responsible for making sure that the goods they put in that box comply with the regulations. The goods. So they've got to make sure that it's the right kind of internal packaging, the right kind of tin or flask that's used for shipping that particular material. They've got to make sure that they pack the materials correctly. It wouldn't be a good idea, for instance, if this was all glass, to have them packed side by side, touching each other. So they have to space them out inside the box. There's a regulation for it, believe it or not. And the idea is they put the regulation, fill it with the regulations, and then around the outside, they sprinkle vermiculite and fill up the pack, and then seal it up. The shipper's responsibility is for complying with the requirements of packing that material for shipment. The shipper? The shipper. I call them the shipper. It could be a specialist packaging company. It could be like a Use Logistics or somebody like that. Somebody who's involved, a packer, very specifically in packaging or packing dangerous goods. Normally. You will do business with some companies as well who do it themselves, but quite often this responsibility is given to a company who have lots of knowledge of doing this sort of subject. โอเคหน้าที่ของเราคือผลิตกล่องนั้นให้ตรงตามสแตนดาร์ดที่เราได้รับapprove มาเท่านั้นทีนี้หน้าที่ของจะเรียกว่าชิปเปอร์หรือจะเรียกว่าคนแพ็คงานคนที่ซื้อกล่องเราไปใช้แล้วไปแพ็คส่วนใหญ่เขาจะต้องใช้บริการซัพพลายเออร์ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแพ็คสินค้าอันตรายไม่ใช่ใช้ใครก็ได้เหมือนกันเพราะว่าคนนี้เขาจะต้องรู้วิธีการจัดการกับการวางสินค้ายังไงมันมี regulation หมดว่าจะต้องเอาอะไรห่างจากอะไรจัดวางยังไงอะไรพวกนี้พวกเขาจะต้องรู้ก็คืออย่างเจ้าใหญ่ๆอย่างยูเซนหรืออะไรพวกนี้เขาควรจะต้องรู้ว่าซื้อกล่องนี้ไปแล้วจะต้องเอาไปจัดเรียงจัดวางยังไงแพ็คสินค้าที่มันถูกต้องตามกล่องที่เขารีเฟอร์มาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะSo, the shipper's responsibility is to make sure the goods are packed properly, complying with the regulations. The carrier's responsibility is, of course, to make sure that those goods are transported in a responsible manner, a safe manner. The consignee is the company that receives the item, the dangerous goods, the customer, end customer. It's their responsibility for obviously making sure they store it correctly. So, the modal, which we talked about at the start of this presentation, regulations are putting responsibilities on each part of that supply chain. Okay. Our responsibility is the one at the top, which is to make sure the packaging is fit for purpose. If you want to look at it another way, this is what we are responsible for, in red. Beg your pardon, that's me, can't spell. Okay. Okay. Can you go back to the previous one? Yes, I can. อย่างที่บอกเนาะ เราคือมีหน้าที่ผลิตกล่องออกมาให้ตรงตามapproval ที่เราได้รับ แล้วก็คนแพ็คแล้วก็อันเนี้ยเป็นพวกเฟดพวกอะไรพวกนี้ที่เขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องของtransportation ให้มันเซฟที่สุด แล้วก็คนรับงานเขาก็จะต้องไปรับหน้าที่ในการรับสินค้าและจัดเก็บให้ถูกต้องต่อไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหมือนแต่ละเลเวลของการรับผิดชอบดังนั้นเราขายกล่องที่เป็น standard size เราก็จะขายแค่กล่องเรามีหน้าที่รับผิดชอบผลิตกล่องออกมาให้ถ้าเกิดสมมุติไปเจอ planning หลบแกมขึ้นมาต
ก็เรียบร้อยนั่นแหละความรับผิดชอบของเราเต็มๆเนี้ยค่ะ Okay. For the last part of this presentation, I'm just going to talk about the practicalities of how a box will be filled. Again, I'll reiterate and say this is not your responsibility as the packaging provider, but it's nice to understand what goes on in the process. So first of all, you take a box. It's all right, I don't need the box. You keep the box. You need a plastic bag, a liner. You won't be surprised to know that this liner has to comply with certain regulations. It can't be any old plastic bag. So you can't bring your supermarket plastic bag home and go, I know what I can do with that, I'll put it inside this UN box. No, it has to be very specific. Okay? You can have a look at it if you wish, but it is just a plastic bag. And please beware, it had vermiculite in it. So as you can see, there's bits of dust flying around. Yeah, see? See what I mean? No, don't open it near me again. So you put that particular bag, beg your pardon. First of all, you tape up the bottom of the box. What a surprise. You fold the flaps together and you tape it up. And to make it easy, you've created a series of printed areas to show them where the tape must go. Again, the tape has to comply with a certain standard. คือแม้แต่เรื่องของการติดเทปผลิตกล่องเห็นไหมว่ากล่องอ่ะก็จะมีปริ้นไว้ให้ว่าเทปจะต้องอยู่ในช่องนี้หรือแม้แต่ตัวเทปเองก็จะต้องเป็นเทปที่อยู่ในความแข็งแรงที่ UN กำหนดด้วยเหมือนกันก็จะใช้เทปที่ลดต้นทุนแล้วลดต้นทุนอีกก็ไม่ได้ทุกอย่างที่เขาจะให้ติดอะไรเงี้ยมันจะมีบ่งชี้หมดแม้แต่ติดสติกเกอร์ก็จะต้องทำกรอบไว้ให้ทำอะไรไว้ให้อย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในกรอบอยู่ในการคอนโทรล Okay, having got the box, the bag is then placed inside and obviously pushed into the corners so that it fills the void. Once that's done, you take a certain amount of vermiculite to fill the bottom of the bag so that the contents don't rest on the bottom of the box, they rest on vermiculite. อย่างเมื่อกี้ไอ้ผงเมื่อกี้ค่ะก็คือเขาก็จะเทไว้อยู่ข้างล่างพื้นกล่องแล้วค่อยเอาสินค้าวางอินเคสที่มันรั่วไหลออกมาไอ้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ที่จะดูดซึมถ้ามันทำเขาปูไว้เลยใช่อาจจะใส่ถุงถ้าสินค้านั้นรีควายว่าจะต้องมีถุงเขาจะปูถุงก่อนปูถุงเสร็จปุ๊บก็จะเทอันเนี้ยลงไปอีกคือมันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ของมันรั่วไหลออกมายากที่สุดก็จะเริ่มตั้งแต่ขวดนี้เลยปุ๊บถ้าขวดไม่แตกจริงๆก็รั่วไหลไม่ได้แต่สมมติขวดแตกปุ๊บยังเจอไอ้นี่เข้ามาดูดซึมลิควิดออกไปใช่ป่ะแล้วก็มีถุงครอบอีกคือต้อง make sure ว่ามันกี่ชั้นมันแล้วแต่ว่าความถ้าอย่างเนี้ยอันเนี้ยมันก็จะอยู่ในถ้าเทียบกับอันนั้นเนาะกับรังที่เป็นเหล็กก็ความแข็งแรงมันก็จะต่างกัน Okay, so we've got the bag, we've got the vermiculite in the bottom of the bag, we've got whatever it is we're going to ship. I don't know how many bottles, it might be 4 bottles or 5 bottles. They would arrange those 4 or 5 bottles inside the box with space between, not touching. วางติดกันไม่ได้ต้องมี space. Once that's done, you've got a box with 5 bottles in, let's say. The next thing you do is you use more vermiculite and fill up the box with vermiculite, completely surrounding the ไปอีก packaging. ให้มันอยู่เต็มถ้าแตกออกมาก็พวกเนี้ยช่วยกันทำงานอย่างเงี้ย You then seal the bag and seal the box. And sealing the top of the box is the same as sealing the bottom of the box. And the last part of my exciting presentation for you is that everybody likes a sticker. So it's the shipper's responsibility then to say what's inside the box. Here's some examples of different labeling that is used. ต้องส่งต่อๆไปดู
ตายระวังกลิ่นออกอะไรเงี้ย And I've got this chart for you as well, which you can keep somewhere if you wish, โอเค which gives you all of the different classifications of product. โอเคอันนี้เดี๋ยวเอาไปหาที่ติดไว้ตรงไหนก็ได้สติ๊กเกอร์ Yep. Okay. So, what have we learnt today? That you have a range of UN boxes which are coming soon to Trywall, Thailand. Coming soon. Yes. The range are all 4GVX rated boxes, which means that you can basically put more or less anything inside them, with the exception of class 1, I think it's class 7, which are the two classes. One is explosives and one is radioactive materials. Otherwise, it's suitable for all the others. You can, however, if a customer has a particular requirement, they want to put something in which doesn't fall into the easy categories and the easy size of box, you can do a testing program for their particular product, and then you will come up with a box which is 4G rated. It's designed specifically for their purpose and only their purpose, Okay. whereas ours are off the shelf for lots of things. Can you please go back to the night class? I can. Yeah. Try I will to. focus on the things that not accept in our standard box. Not without extra testing. Sorry, too far. สิ่งที่มันไม่สามารถใช้ได้ในกล่องสแตนดาร์ดของเราก็คือพวกที่ อันนี้มันก็จะเป็นพวกอะไรนะประทัดอะไฟมันจะพวกไม่เขาเรียกอะไรบ้างมันมีอย่างนั้นอะอันนี้คือใส่ในกล่องสแตนดาร์ดไม่ได้แล้วก็อันนี้พวกที่เกี่ยวกับ radioactive พวกที่ใช่radioactive อ่ะอธิบายว่าอะไรที่มีมีพวกกระจายรังสีพวกอย่างนิวเคลียร์อะไรเนี่ยมันคือถ้าเกิดออกมาปุ๊บอันนั้นมันอันตรายมากๆใช่ปะพวกที่มีรังสีมีภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรได้อีกนะไม่ใช่เกี่ยวกับพวกเป็นเคมีกัมมันตรังสีอะไรพวกอย่างนั้นน่ะ Imagine there are certain specialized medicines which are used to control cancer, for instance. อย่างไอตัวที่เขาให้พวกมะเร็งอะไรนะคีโมมันจะมียาพวกชนิดพวกนั้นซึ่งมันเป็นยาที่เป็นรังสีที่ทำให้คนผมร่วงอะไรเห็นปะแสดงพวกนั้นมันมีพวกสารอะไรที่มันแบบอย่างนั้นน่ะอันนี้คือจะใช้ไม่ได้เขาน่าจะเรียกกัมมันตรังสีแล้วมั้งใช่ไหมภาษาไทยใช่ปะอะไรแบบนั้นน่ะ You're not going to come across these things very often. But the thing to bear in mind is if you go to see a customer and they're talking to you about a specific thing, they make a specific thing, they should know whether the product they're making falls into a hazard UN class or not. And they should be able to tell you. ปกติลูกค้าเขาจะรู้อยู่แล้วว่าสินค้าเขามันอยู่ในคลาสไหนแล้วสิ่งที่เราจะเจอบ่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นคลาส 9 นะใช่ไหมกับออโตโมทีฟของเราพวกแบตเตอรี่ตอนนี้ดังมากเลยใช่ป่ะก็จะเนี่ยลิเธียมแบตเตอรี่อยู่คลาส 9 ตลอด Can I just mention one thing? I deliberately put that in. I hadn't mentioned it before. You might say lithium batteries are hazardous, even though it's in a miscellaneous class 9. They could be very hazardous. Sometimes they don't even go in UN packaging. Yeah, I heard sometimes, yes. That's because the thing that the lithium batteries contain within, In the packaging already. that's already UN approved. Okay. ทีเนี้ยแบตเตอรี่มันไม่ใช่แบตเตอรี่ทุกตัวที่เป็นสินค้าอันตรายที่จะต้องมาใส่ในกล่อง UN ว่างั้นเถอะไม่ใช่สินค้าอันตรายผู้ผิดที่จะต้องมาใส่ในกล่องกระดาษ UN มันอาจจะไม่จำเป็นต้องขอ UN ก็ได้เพราะว่าแบตเตอรี่นั้นมันเป็นแบตเตอรี่ที่เขาแพ็คแล้วอยู่ในแพ็กเกจที่แพ็กเกจนั้นมันผ่าน
การขอ UN มาแล้วหมายความว่ามันอาจจะพร้อมเอาไปติดตั้งหรืออะไรต่อไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรานำเอาลิเธียมมาที่มันยังไม่ได้ห่อหุ้มหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในไอเนี้ยใช่เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่แพ็คอะพี่ปาจำได้ไหมที่เราเคยคุยกับพวกDTS หรืออะไรพวกนั้นที่เป็นแพ็คใหญ่ๆมันไม่ต้องการถูกปะเพราะว่าไอ้แพ็คใหญ่ๆนั้นอะเขาผ่านการขอ UN มาแล้วเพราะฉะนั้นมันเอามาใส่แค่กล่องที่เป็นดีไซน์ของเราของเราอะมันจะทำที่สองเป็นกำลังจะดำเนินการเรื่องการนั่นแหละค่ะก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดแพ็คนั้นของเขามันยังไม่ได้เป็น FG เลยเป็นแบบส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเป็นแบบแพ็คที่มันแบบมันเติม ED แล้วอะแพ็คแล้วเรียบร้อยนั่นแหละอันนั้นคือผ่าน UN แล้วใช่ yeah okay Okay, so far so far so good. so good Okay, the hardest bit. yeah อันนี้คือให้รู้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ so shall we go to the octagon yeah If you wish, well, yeah I was going to I go to have the like other one. 5 minutes 10 minutes we I have was going to do the technical stuff first, like I said. That's okay. Or do you want me to do the octagon? octagon Do you want me to do octagon? octagon Okay, we'll do octagon. Quick minute. We'll start with the video. อันนี้เป็นกล่อง Quick Bin อันนี้เป็นของ Trico แล้วก็เวอร์ชันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันเหมือนต่อ extend ออกมาเพื่อให้ adjust ความสูงได้ ทีนี้เมื่อวานเรากำลังคุยกันอยู่ว่าวิธีการผลิตของเขามันทำยังไงที่มันไม่ให้ไอ้กล่องเนี้ยมันร่วงลงมาได้มันถึงถ้ามันฟิตมากๆมันก็จะใส่กันยากถูกปะแต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นการแค่ครอบกันมาเฉยๆแล้วส่วนใหญ่สินค้าที่ใส่กล่องลักษณะเนี้ยที่เป็นแบบ adjust size ได้อะคือสินค้ามันรับน้ำหนักด้วยตัวมันเองเราทำหน้าที่ไม่ให้มันแตกออกมาแบบแล้วก็เนี่ยเห็นไหมเขาเจาะรูเหมือนกันเจาะรูที่อันนี้เหมือนกันเพื่อที่เขาจะล็อกการล็อกเนี่ยคือว่าพอแต่แบบเนี้ยมันรู้ได้ไงพอล็อกเข้าไปปุ๊บอะการที่จะเปิดฝานั่นหมายความว่าเราต้องทำลายตัวล็อกนั้นออกมาแล้วพอมันก็จะขาดแล้วพอปิดออกไปเขาก็จะรู้ได้ว่ามีคนเปิดนะอะไรเงี้ยใช่ มันแค่สวม แล้วคือสินค้ามันรับน้ำหนักตัวมันเองแบบนี้ได้ด้วยเอาไว้เป็นความรู้เนาะสำหรับลูกค้าที่เขามีหลายสินค้าหลายขนาด ที่เขาต้องการที่จะคอมมอนเพราะว่าส่วนใหญ่ไซส์พวกนี้มันจะเป็นไซส์สแตนดาร์ดอยู่แล้วนะที่มันจะไปฟิตกับตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรพวกนี้แต่ว่ามันอาจจะต่างกันที่ความสูง เพราะอันนี้ก็อาจจะเป็นออปชันหนึ่งแต่ก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าเขาต้องการให้กล่องอะรับน้ำหนักหรือเขาต้องการแค่เอาไปเป็น cover แล้วสินค้าเป็นตัวรับน้ำหนัก So this is the Tricore website. And what we're looking for is product solutions. In this particular case, or it could be the other. เว็บไซต์ของ Trico ลองเข้าไปดูเนาะเขาทำไว้ดีมากเลยเดี๋ยวอาจจะให้เป็นโจทย์กับทาง IT ลองไปแก้ไขเขาทำเป็นแบบ product category มาแบบเนี้ยแล้วมันน่าดูกว่าเว็บไซต์ของ Trico เยอะอาจจะให้ทีมที่โซนแหละคอยดูเรื่องเว็บไซต์ให้อีกทีนึงโซนเขาขยันสร้างภาพ Another video? Another video? No need actually You just seen it? yeah I think we can go to the yeah You want to go to? โอเคทีเนี้ยกล่องแปดเหลี่ยมอ่ะมันจะมี
โอเคเราจะมีเริ่มตั้งแต่กล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็มาเป็นแปดเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมแล้วก็เป็นแปดเหลี่ยมด้านไม่เท่าแบบนี้คือ king pack ถูกไหมทีเนี้ยก็ถามเขาไปว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้ด้านเท่า เมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้ด้านไม่เท่าสิ่งที่จะแพ็คสินค้าได้มากที่สุดก่อนนะ มากที่สุดมันคือกล่องสี่เหลี่ยมถูกไหมเพราะว่าในหนึ่งพาเลทเราแพ็คสินค้ามาถึงมุมเลยถูกปะใส่ของได้เต็มแต่ว่ามันจะเป็นกล่องที่ในบรรดาตอนนี้นึกภาพ3ภาพก่อนเนาะคือกล่องสี่เหลี่ยมกล่องแปดเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือกล่องนี้นะแล้วก็กล่องแปดเหลี่ยมด้านเท่าอันสุดท้ายนะถ้าเรียงจากความแข็งแรงอ่ะมันคือกล่องสี่เหลี่ยมเนี้ยแข็งแรงน้อยสุดแล้วก็ลองลงมาที่เป็นตัวนี้ด้านไม่เท่าแล้วก็ต่อไปด้วยด้านเท่าถูกไหมคะโมโมซังน่าจะถูกนะใกล้ๆกันแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนที่มันก็จะมีความต่างออกมาอยู่นิดนึงที่ว่าไอตัวด้านใหญ่เนี่ยใช่เพราะฉะนั้นก็จะเรียงมาอะไรอย่างนี้แล้วไอ้ตัวเนี้ยก็คือจะอยู่ตรงกลางตัวเนี้ยนะนั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วก็ตามที่แปดเหลี่ยมด้านเท่าอันนี้เรื่องความแข็งแรงนะเรียงไปแบบนี้แต่พอจะมาดูเรื่องของความจุงานใส่ได้เยอะสุดคิดว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมลองลงมาด้านไม่เท่าแล้วก็ค่อยด้านเท่าเข้าใจปะมันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นจะเลือกใช้ยังไงสมมุติลูกค้าจะเอาไปแพ็คฝาพลาสติกน้ำหนักเบาใช่ปะฝาพลาสติกที่เขาเทใส่เป็นกล่อง การที่น้ำหนักเบาหมายความว่ากล่องสี่เหลี่ยมก็ควรจะพอแล้ว เราก็ควรจะเลือกกล่องสี่เหลี่ยมที่แพ็คได้เยอะที่สุด แล้วมันก็พอที่จะรับน้ำหนักได้แล้วด้วยกล่องสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นผงเคมีเมื่อกี้เราอาจจะต้องการความแข็งแรงที่มันมากขึ้นเพื่อที่ไม่ให้มันบวมแตกหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็ควรจะไปที่กล่องด้านเท่าอันนี้คือความแข็งแรงสุดเลยแต่ถ้าเกิดว่าสินค้ามันอาจจะพอรับน้ำหนักด้วยตัวมันเองได้เราอาจจะมาสินแพ็คได้เยอะขึ้นหน่อยกลับมาที่ตรงกลางเนี่ยเข้าใจใช่ปะคอนเซ็ปต์น่าจะมีประมาณนี้ I talk about the thing that you told me yesterday about the strength and the capacity of each. Say that again or not? No, it's okay. ยังไม่สะดวกคุยค่ะขอบคุณค่ะ Did you mention about the fact that on this particular designer pack, as the video showed, where you fill, sometimes the product that you put inside the pack has got a lot of air, a lot of voids in it. But as you then get to the point where it's full, you want to compress it down and take the air out. And what you saw the fourth truck driver doing was just that. He did it two ways. One, he pressed against the top of the filling mechanism, and the other way was when he loaded one on top of the other. อีกเหตุผลหนึ่งที่กล่องที่ทำเป็นextend ขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะคือมันจะมีสินค้าบางประเภทที่เวลาที่เขาบรรจุลงไปปุ๊บมันอาจจะมีแอร์มีอะไรอยู่อ่ะมันยังไม่เข้าที่แต่ปุ๊บพอที่มันแบบแพ็คไปเต็มถุงแล้วหรือด้วยเวลาผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะพอถูกมูฟเมนต์หน่อยมันก็จะแบบเข้าที่กันแล้วอะไรเงี้ยกล่องมันก็จะถูกฟิตลงมาตามไม่นี่เองเวลามันโดน stacking มันก็จะถูกไอตัวบนอ่ะทับลงมาให้มันเข้าที่มันได้ก็จะ adjust มันก็คือ adjustable ได้ Okay, and you've talked about the difference in volume between a regular octagonal and a king pack, which is irregular octagonal. Okay, if it's the heaviest, it's probably better in an octagonal, a regular octagonal. Quite often you can get away with what we call king pack in the UK or irregular octagonal. ให้รู้ชื่อไว้อีกชื่อหนึ่งนะมันชื่อของเทอร์โบเราเรียกมันว่า king pack ไอตัวที่ด้านไม่เท่าอ่ะตัวบนน่ะอันนี้ก็คือออกตากอนนั่นแหละออกตากอนคือหมายความว่ากล่องแปดเหลี่ยม
ส่วน king pack ก็คือตัวที่แปดเหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นด้านไม่เท่า เมื่อไหร่ที่คนเราไปคุยกับคนไทยวอลแล้วเราพูดว่า king pack ก็จะคิดถึงแค่ตัวนั้นตัวเดียว ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ king pack Okay, let's talk about anything else for 5 minutes. we can go to the Technical. a bit Can do. I may need to check with the driver My driver no or your driver? Joanne driver Your own driver. เพนคุยกับพี่เป้ให้หน่อยว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนนะเขาคาดว่าจะไปถึงโกดังตอนกี่โมง Okay. Okay, guys. This is just literally to fill in for a few minutes until we're finished to 2:30. What I'm just going to talk to you a little bit about is things that you probably already know. In which case, please forgive me for repeating things that you know, but maybe some of the things you didn't know. So let me just go ahead and show you what I'm going to show you. Yes please So this is a presentation I originally did for Trial with Vietnam, where I had to go into quite a lot of detail about what a corrugator is and how it works. I shall only skip through parts of this for you. Yep You all know about the different types. Sorry guys, I can't repeat. ฟังหน่อยจ้า You all know about the constituent papers that go into trial. Craft, semichem, test liner and waste material, waste-based material. These are the constituent parts of our board, our range of papers. Sorry guys I need to leave so I will ช่วยกันแปลนะช่วยกันแปล Understand because there is a wording here โมโมซังช่วยแปลด้วยนะคะ I think it's okay they Okay, can well- like understand more than 50%. Okay, well, that's good. I just wanted to remind you that that is the raw material that we make our cardboard from. แค่ให้รู้พื้นแต่มันมีบางเรื่องที่พวกเราอ่ะก็ยังไม่รู้บางเรื่องก็รู้แล้วก็ผ่านไปเร็ว If you run the corrugator, you'll know what a valley radius and a tip radius and a flute height is. But I'm just merely showing them to you because you get some idea of, well, that's how we define, if you like, the various parts of our board. ๆใครรู้แล้วก็อธิบายน้องใหม่ด้วยนะติ๊กฟังแล้วอธิบายน้องใหม่เขาด้วย I think you manufacture just the 3 flutes here in Thailand. The dimensions that I'm showing you here could be slightly different because these are the ones for the UK corrugator. And I guess you all know about how you specify sheetboard. The width of the sheetboard is called the decker. The length of the sheetboard is called the chop. And you know how to measure a box. There are 2 ways to measure boxes. One is external dimensions, which you don't often use. But external dimensions are relevant if you are selling returnable packaging. Yo-yo bin, unipack, things like this. More common is internal dimensions, because that's what we measure the product by, so we can get the right size box. When you're designing a box, you can't use the box dimensions for the blank, otherwise it would come out too small. Why? Because when you make corners, it creases over and uses up some of the material. So in this particular example, which is a triple wall, as you can see, if you were making this particular box out of triple walls, these would be typically the design allowances that would have to be made on the sheet board that's used to make your blank. Types of closure. Are you all familiar with every one of these? Yes? Stitched, internal or external. A simple butt joint where the 2 boards are put together and you run tape. External glued and taped or external glued only. There's one that isn't showing there, and that's external stitching glued.
Which one of those is the strongest? Which is the strongest joint? the external stitching เขาถามว่าเมื่อกี้ค่ะเขาถามว่าอันไหนอ่ะที่มันเป็นการจอยอย่างเงี้ยในห้ารูปเนี้ยเขาบอกว่าอันไหนคิดว่าแข็งแรงที่สุด Okay. external stitching You think so? External stitch. You think that's the strongest? Okay. Sorry, you're not right. So the strongest joint that you can have on cardboard is taped and glued external. Why? It is strong. So is stitching. But the problem with stitching is, in order to make a stitch, you have to pierce board. And where the stitch goes through the board, you create stress. And it will tear from the stress area. So the strongest is taped and glued, followed very closely by stitched and glued. The glue helps to hold the bond together despite the stitching. The other thing to bear in mind is that where you tape on the outside of the joint, you also improve the strength of the joint dramatically. You know why? When you're handling boxes, you've got one box on the stack there and you put another box in by the side of it, scrub the boxes, you catch on the joint. So when you put the tape over the joint, you create a skid away from the joint. I've only got a few more slides to show you, and they're quite interesting, I think. So, you know about stacking boxes, yeah? You know about stacking cardboard boxes and good practice and bad practice? So, good stacking is there, one box directly on top of the other, in a column. Not so good. Even a 15 millimeters difference in the stack, you lose 20% of the strength, of the vertical strength. Again, stacking boxes, cardboard boxes, one directly on top of the other, is much stronger than what we call brick stacking. Yeah, you know this, it's obvious. It's obvious because the pressure on a box is all down through the side walls and the corner. So when you put one directly on top of the other, you're giving yourself the maximum amount of load bearing through the stack. That looks good. Lots of people think that's stronger, but it isn't. 45% weaker. So here's the last one for today. If you put boxes on a pallet, which is the correct size, versus putting boxes on a pallet which is not the right size, too small, even only 25 millimeters too small, there's lots more in this presentation, guys, but I'm not going to go through any more today because I've run out of time. But I just thought those facts might be interesting for you. You probably knew them already, but maybe you didn't. In which case, all good. Thank you for your attention.